elegancki. No tak, no tak, no tak, no tak, no buziaki. No buziaki, takie buziaki, buziaki, tak. Buziaki, buziaki, tak. No to, ty też, ty też. No tak, no chodź, no chodź, no chodź. No tak, no tak. A kto to wychodzi? No co, no co? Ej, no co? Chodź. Tak. No tak. Oko, chodź. Tak. No tak. Ej, mało. Chodź. No chodź. No to. Buziaki, tak. Buziaki. Co ty masz, popcorn? Tak. No chodź, popcorn. Hej, co ty masz? Co ty masz? Co ty masz? Ty też? Też, tak. Takie szalone.